Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Лераме бусалба вежарий, йижарий, чекхбелира сийлахь Рамадан мархий бутт. ХӀокху мархий бутт чохь дика Ӏамал йинарг воккха а веш, ледарло йинарг дохко а волуш. Массеран АллахӀ Дала марханаш къобалдойла, Ӏамалш Дала къобалдойла. Юха шара а, кхаба а, даста а Дала могушалла, ницкъ лойла вайн массаршна. Кху мархий бутт чохь Делан шен дуьхьа Ӏамал йинарг, иза Далла хастам бойла цо, хӀокху мархий бутт чохь шегара ледарло яьллачо, я цхьацца хӀуманаш тӀехь ледарло ша йина дитина долчу хӀуманашна дохко волийла, баккъалла АллахӀ тоба къобалдеш ву, дохко ваьлча, тӀевирзинчунна тоба къобалдеш ву АллахӀ субхьанаху. Хьалхале вай дӀабахана болу салафу-салихь дика нах, цара олуш хилла: «ВаллахӀи, АллахӀ Дала мискъала хьаббати хардал, яъни цхьа буьртигал, жимачу буьртигал шайгара Дала Ӏамал къобалйинехьара, шайгара и билггал АллахӀа къобалйиний хиъча, оццул жима йолуш йолу Ӏамал а валаре сатосур ма дара шаьш», – аьлла. Цундела, лераме бусалба нах, Ӏамал къобалъяре сатийса деза вай, мел дукха ша хӀокху бутт чохь къахьегнарг, иза веза ма войла, я воккхавеш цец ма волийла, тамаш ма бойла цо, муххале шегара Ӏамал къобалъяре сатосийла цо. АллахӀ Дала вай кхачадойла юха шара а мархий батте, АллахӀ Дала тӀейогӀучу ханна, кху мархий бутт чохь Ӏибадат дича тоьуш дац, массо а хенашкахь, массо а беттанашкахь а тӀе а дирзина, дин тӀе а дирзина долуш Ӏамал Ӏибадат ярехь садохийла вай АллахӀ Дала. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.